Я спас Двалина. О! Он точно займет первое место. Ой, бля. Знаете что, ребят? Вот смотрите, у нас моя сестра мне сказала, что у путешественников вроде как глаз Бога есть. А может быть, надо было сначала мне своими силами дойти до полуфинала, а? Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала, с вами я, Данил, и я продолжаю проходить игру под названием Genshin Impact. В предыдущей части Бейдол нас затянула в турнир. Так, стоп, здесь глубоко. Поэтому... Сука. Before we sign up, let's see who the other competitors are. Beto said that they had to be renowned fighters. Who will we be up against? Дзенью. Так, сейчас я Кею ее сменю. Смени я Кею, нахуй он не нужен, я же профессионал, буду сразу али херачиться. Ладно, шучу. Ну что ж, давайте. Hey, youngster. Are you here for the Crux Clash too? Ха! Ну нас как бы Бейдол заставила. If so, seems I found myself another new adversary. Так я против тебя сейчас буду биться. You better believe it. I wouldn't be here if I didn't think I could walk away as champion. Ну это мы посмотрим. For me, obtaining a vision is the final and most important piece in the puzzle that is my life. Хочешь стать героем? No. It's not about what I want to do. This is about who I want to be. I am looking to become a perfect person. I know how that sounds, but let me explain. I've lived a successful life so far, without any setbacks. I've passed every exam I've ever taken, enjoyed numerous successful... Мне показалось, что я нажал кнопку Windows, и у меня сейчас игра вылечится. In most people's eyes, I am already the very embodiment of the perfect person. Though, of course, I'd never let the praise get to my head. I know I haven't reached perfection yet. Ну, посмотрим. There's one thing I'm still missing. A vision. You have so much self-confidence. Ты известный боец. Ты известный боец? That's not important. I have a contact in the Crux fleet who was happy to vouch for me. So, they very kindly made special arrangements on my behalf.
I've also brought along a bit of an entourage for moral support. It's such a blessing, really, to have so many good friends in my neighborhood. Of course, I also put in a few good days' practice, concentrating mostly on rare and esoteric styles of kung fu. Даже пришлось потратить несколько дней на изучение тайных боевых техник и приемов в сумме с моим природным талантом я легко смогу победить в этом турнире. Сомневаюсь, потому что ты слишком выпендриваешься. You don't mince your words, do you? The arena will be the judge. Вот именно, арена нас рассудит. Now then, if you don't mind, I need to finish my pre-competition routine. It's not too long now before you'll get to see me in action. Что там говорится, ребят? Глаз Бога использовать нельзя. То есть нельзя пользоваться силами, да? Так. Оцените других участников. Давай тебя. Давай с тобой поговорим. Hello? Are you here to compete in the Crux Clash? You bet I am. Have you put your names down yet? Мы хотели осмотреться для начала. Well, I'd have a look at the entrance criteria if I were you. Then allow just anyone to take part. Я бы сначала ознакомился с условиями участия. Они не принимают кого попало. The Clash is a comprehensive test of fighting ability. Anyone who turns up for show over skill is gonna get their butt handed to them. Да меня Бридол завербовала. Nobody wants to see that, right? Yeah, we heard a rule about that. So, Paimon's wondering, are you a renowned fighter? Me? Only a former runner-up in the Chihu Rock Freestyle Combat Summit. Oh yeah. Боям без правил. Also, that doesn't sound like the most official tournament out there. What? You... Nonsense. Have you been living under a rock? It's been going on for years. There were plenty of competitors when I took part. Вообще-то я путешествую. Not to mention, I've helped the Millilith catch treasure hoarders. Дядюшка Юнь. There were two of them trying to escape. I soon sorted them out. Дядюшка Юнь. They tried to sneak past me under the cover of darkness. They didn't know what hit them. Почему дядюшка Юнь, а? I planted a left hook on the skinnier one's face and sent him flying. Then the big guy pulled out a knife. I stood my ground, of course. A roundhouse kick sent the blade hurtling into a beam above us. Звучит впечатляюще. I told you. Unarmed, outnumbered 2-1, but I still got the upper hand. I'm not saying I came out completely unscathed, of course, but the fact remains that I did manage to subdue the both of them. And... Uh-huh. But for us, even 4 or 5 treasure hoarders at a time is all in a day's work. Спасибо за ваш рассказ. Alright, we're gonna keep looking around. I'll see you in the arena, but I don't plan on losing to a pair of children anytime soon. Так я тоже не собираюсь поддаваться. Вон, еды себе купил.
2 из 3. Последний остался. Погоди. Там что-то было. Hi there. Are you here for the Crux Clash too? That's right. Nothing beats real-life combat for honing your skills. That's what our master taught us. But this tournament is more than just a chance to put training into practice. It's also a chance for us to obtain the masterless vision. Чай и... Чай и... Ёкерный бабай, чё за имя такое? Блядь. Я, конечно, все понимаю, чай и... Я, конечно, все понимаю, здесь в основном... В основном китайцы разрабатывали эту игру, но... Ёкерный бабай. Чай и... Exactly. With a vision, we'd quickly become our master's top students. У меня вопрос. В Михаил случаем не зачесался один из создателей мультсериала «Жизнь и приключения Джунипер Ли», потому что в этом сериале был один воин по имени Кай И, а тут Тяй И. This master of yours must be pretty incredible, huh? Are they someone famous? Famous? He's the founder of the Lingshan clan, and his skills are unparalleled. Liang and I are both proud disciples of his. You probably wouldn't have heard of it. It was founded quite recently. The clan is nowhere near as famous as the master himself, anyway. Наверняка ты ничего не слышал о нашем клане. Он появлялся совсем недавно, зато наш учитель намного известнее самого клана. А как зовут вашего учителя? He's got to be a grandmaster or something. He's created many different styles of kung fu, and countless other clans have borrowed extensively from him. To the Lingshan clan, he teaches a special technique known as force dispersal. Ты скажешь, как его зовут или нет? Force dispersal? It's a type of breathing exercise where you can train yourself to harness the energy around you and neutralize attacks without moving an inch. Короче, появился какой-то таинственный For наставник. example, our master can use it to alter the path of an attacking fist, or change the direction of an incoming stone, all without breaking a sweat. One time, he sent a challenger flying into the air without lifting a finger. Однажды он запустил бойца в воздух и даже пальцем не шевельнул. А такое возможно? Возможно. Да, возможно. Хотя Итер не смотрел мультик Sonic X, где Наклз смог зашвырнуть кого-нибудь в воздух. Или мод «Потерянный Соник» не играл, где Наклз, если мне не изменяет память, Алису запульнул. Такое возможно? It sure is, but it's extremely difficult to cultivate this ability. We've been training for ages and we're still getting to grips with the very basics. There's no way. We're clearly not that naturally gifted, or we would have at least gotten the gist by now. If we don't start making progress soon, we'll probably... There's a tuition fee?
Of course. This is a grand master we're talking about here. He doesn't have time to waste. If you want face-to-face training, you've got to show you're sincere about it. But here we are, having trained under him directly all this time without even a hint of improvement. Master is getting increasingly... Recently, though, we heard that a Vision Bearer joined the Guhua clan and made pretty much instant progress in their training. Oh. So, if we can get our hands on a Vision too, maybe we can finally make our master proud. Глаз Бога не научит вас, боевым искусствам. Глаз Бога, серьезно, глаз Бога не научит вас боевым искусствам. Well, we have to try something new. Otherwise, we're stuck in the same situation. Exactly. It can't hurt to try. And if it turns out it does work, the Lingshan clan will go down in history. Стоп. В какой-то школе появился ученик, который обладает глазом Бога. А это не Архонт ли? Хотя нахер Архонтам. Хотя нахер Архонтам поступать в школу, если они, блядь, кого угодно могут сделать. Ну, удачи вам. See you in the arena. Да. So, to recap, we're up against an inflated ego, some gullible guys paying way too much for their kung fu classes, and another guy who's just really average. Seems like you've got a pretty good chance of winning. Это девочка? Come on, let's go sign up. Чухань. Chink's a village arm wrestling champion, huh? All right, you're signed up. Next, please. What's your name? Имя. Меня зовут Райдеол. Wait, aren't you? Тот самый? Did I hear that right? Не. Я не ослышалась? Is it really them? Это точно он? Huh? Aren't they a Vision Bearer, though? Why are they trying to enter the clash? У него разве нет глаза Бога? Ему нельзя участвовать в турнире. I have to ask. Aren't you the traveler that helped Liyue fight off that ancient god? Вы тот самый путешественник, который помог Льюи отбиться от древнего бога? Да. Oh, it's really him. Это точно он, блядь! Блядь, нас не допустят. Так, Ганюни. Ой, блядь, Ганюни. Имена перепутал. Бейдол. Где Бейдол? Она нас зачислила. Он говорил с самим... Он говорил с мадам Кэцин на церемонии Вознесения. О! А можно ли взять у него авто? Ну что? Я надеюсь, если вы знаете, что в турнире не могут участвовать те, кто не владеет глазом Бога. Вообще-то... не могут участвовать те, кто не владеет глазом Бога. А затем тогда... Затем Рейдол... Ой, блядь. Затем Итар врет, что у него нету глаза Бога. Можно было... Вот смотрите, ребят, наш Итар сказал Рейдол, что у него есть глаз Бога, но...
но его оборвали. А мне кажется, что он хотел сказать что-то вроде типа: у меня есть глаз Бога, но я им редко пользуюсь. Really? But from what I've heard, the things you're capable of in combat are nothing short of extraordinary. You walk into the most dangerous situations imaginable, face off against all sorts of monsters, even the Patui. And Yep, he still doesn't have a vision though. See for yourself. Ха. Но Райдол делает все это без глаза Бога. Можете его обыскать, если не верите. my apologies. I didn't mean to be rude. I'm sure a great hero like yourself would have no reason to lie. Now, could I ask you to provide a few claims to fame? Не будете врать, а теперь не могли бы вы перечислить несколько прославившихся вас поступков? Начинаем, можно начать битва с Двалиным. It's just a formality for you, of course, but I have to make a record of competitors' achievements as part of the sign-up process. So far, I've got defeated the ancient god Osile, so that's one. Пока запишу Do you have any others? Пока запишу победил древнего бога Осила, но это всего лишь одно. Были ли еще какие-нибудь достижения? Я победил предвестника. Так. Я являюсь почетным рыцарем. Так. Я спас Двалина. Yeah, put that down. And also defeated the Fatui Harbinger child. Whoa. О! Might as well declare him the champion already. Он точно займет первое место. Ой, бля. Сейчас этот такой. I wonder if it's too late to withdraw. Уже поздно отказываться от участия. А мы. Okay, that's plenty. Actually, this is the most dazzling track record I've ever seen. Right, your registration is complete. Поздравляю вас с A brief word окончанием. about the prize. Поздравляю вас с окончанием регистрации. Теперь коротко о призах. A great hero such as yourself can surely only be here for one thing. To win the tournament and claim the grand prize, namely, a vision. Глаз Бога! Сука! Знаете что, ребят? Вот смотрите, моя сестра мне сказала, что у путешественников вроде как глаз Бога есть. Но он им не пользуется. А теперь мы выясняемся, что пока что у нашего ГГ нету глаза Бога. Это означает, что моя сестра уже этот турнир прошла, и путешественник уже получил глаз Бога. Oh, we're not here for that. We're here because Captain Beto promised to take us to Inazuma if we win the tournament. There's another prize, too? Oh, first I've heard of it. Beto must have upped the stakes this time to attract top talent. Блять. Зачем ты это сказала вслух, а? Могла бы сказать по-другому? But why would anyone want to go somewhere as dangerous as Inazuma? I see. So, I take it you discussed your terms with Beto in advance, then? Так понимаю, вы вообще договорились с Бейдол. Вы все неправильно... Ладно. Well, nobody expected you to sign up to a tournament like this. I can hardly believe it myself, to be honest. Anyway, the qualifying rounds are about to begin. I'll leave you to your preparation. Hey, so Paimon's thinking about that whole no vision bearers rule in this tournament. Even though you don't have a vision, most people in Tibet think that you can't manipulate the elements without one.
So Paimon thinks you probably shouldn't use your elemental abilities during the tournament. You know, just to avoid any misunderstandings. Элементных навыков. Ну... In any case, looking at the competition, it should still be pretty Да easy если to посмотреть win, на even уровень without using наших any elements, соперников, тебе не составит никакого труда выиграть играть турнир без элементов. Это правда ведь? Так, ребятки, я был прав. Нас на время турнира все-таки лишают сил. Да, и честно сказать, правильно делают, потому что... Alright, it's showtime. You got this. Потому что это вам, во-первых, не фатуи, во-вторых, блядь... You seem like you're raring to go. Are you ready to compete? Так, секундочку. Вижу, вам не терпится выйти на арену. Готовы? Good. Давайте. Then please follow me into the arena. Тогда следующий за мной на арену. Давай. Our next competitor is seen by many as the favorite to win this tournament. His first bout begins now. You? You're the hero they're talking about? Ugh, how am I supposed to win now? Че, серьезно? Победили? Strange guy. Победили? So confident to begin with. Well, now that we've won, let's go and see Beto. She'll probably have something to say to us. Побили? Одна битва? Чё? Одна битва? I knew I wouldn't regret introducing you as the favorite. Зря я выбрала тебя в качестве своего фаворита. So, what do you think, Kazuha? He totally dominated that guy and did it with style too. Он даже не вспотел, это потрясающе. Impressive. But I also observed our favorite exercise some restraint, as if to Ребят, вы посмотрите-ка. Ребят, я ребятки, заметил это, но во время боя было некогда обращать на это внимание. Нас мало того, что лишили всех элементных стихий на время первого тура, так еще и убрали 3 людей. То есть у нас сейчас только Итер был. Well, I've fought my fair share of battles, both big and small. And I say, after the show he put on just now, he's more than convinced me of his ability. So come on, we all know you've got a wide vocabulary in there. Can't you spare a word or two to congratulate our up-and-coming... All right. Let me think how to aptly phrase these words of praise. Там сундук еще есть. Saltwell. All right then. I was thinking your inner poet might want to join in the fun, but Твоего I guess I внутреннего shouldn't put you on the spot like that. поэта не... You know, a lot of competitors came to me saying how surprised they Многие were that Liyue's участники hero подходили was ко entering the мне. tournament. Ой, некоторые участники подходили ко мне, удивленные тем, что в туре принимает участие герой Лiyue. And since you signed up, we've had many others do После the тебя same, нахлынула with more than a few цель. top-tier fighters among them. I'm sure lots of them are here to find out how they stack up against you. Да ну! Вы что, серьезно? Даже не подозревал о своей популярности. Ну, знаете что, ребят? Строить из себя безэмоционального рыцаря я не буду. Well,
А Байдол мы знаем. You as the one to beat, I figure I should start treating you that way too. А с Байдол мы знакомы. А Байдол помогала нам победить в конкурсе, который устраивала Нингуан. Так мы еще и объединились с ней из Шанхэ, чтобы помочь чтобы перетащить материал. For one thing, we don't want you wasting all your energy in the early rounds fighting people who are well below your level. Not to mention, you must be itching to fight someone in your league too, right? So, I'm putting you straight through to the semifinals. Я ставлю против тебя полуфиналистов. Оу. Huh? But we only just started the qualifiers. Seems like a crazy system if we just skip straight to the semifinals. Вот именно. Это мне что получается? Сейчас придется... Если вы ставите против меня полуфиналистов, то верните мне, блядь, мои силы. This is how Captain Beto works. You won't persuade her otherwise. Besides, at your level, you would have made it to the semifinals anyway. А может быть, надо было сначала мне своими силами дойти до полуфинала, а? To be fair, I was thinking that too. Alright, I'm gonna watch some more of the tournament. If there's any potential contenders for you out there, I want to know who they are and what they're about. Понятно. We're finally here, folks. The Rails show is about to begin. The captain seems to have high hopes for this tournament. Поставь против меня Казуху. Я хочу поставь против меня Казуху, а, Бейдол, я хочу посмотреть, что он может. Your opponent has fought many rounds to get to the semifinals. This makes him a seasoned warrior. You may well be stronger than him, but this should not give you cause to lower your guard. Может, его сила не сравнится с твоей, но все же не стоит относиться к нему легкомысленно. Я не Very well. Show me that you are ready to push through the storm that lies ahead. Alright, that's enough chit-chat for now. The audience is waiting. Go find the crew member that signed you up. She'll take you into the arena. И кто? И кто наш соперник? К тебе подойди. Your opponent in the semifinals is new to the Crux Clash, but he has quickly become the dark horse В полуфинале первый раз участвует в турнире. О нем почти ничего не известно. I do not doubt your abilities, but I would suggest that you make sure you are fully prepared before you begin. Relax, my guy's at the top of his game. He ain't Ой, мой район и без подготовки там все раз. У меня что-то живот заболел. Нет, я готов. Follow me? Я не буду отмазываться. At last, the moment we've all been waiting for. The semifinals have begun. Так, тихо. Who's it gonna be this time? The hero or the dark horse? I don't care about the prize. You're a strong Ого! opponent. That's what I'm here for. Давай. О! Так. Ну все в порядке, если отходить от... Три. Так. Слабак, что ли?
Он меня задел всего пару раз, блядь. It's a good feeling. Жунши. Так, кстати, где фина? Так, кстати, где тот, который выпендривался в самом начале, то, что типа, он выиграет. Congratulations. I was beaten by the best. I need to train hard. Признаю, меня одолел достойный соперник. Мне нужно больше тренироваться. Мне кажется, ты мог бы стать чемпионом. Ты тоже неплохо сражался. Right. For a moment there, Paimon was a little worried. If you had a vision, you'd definitely be one of the strongest around. I wanted a vision once, when I was a kid. People said that if you're strong enough, you'll have your chance to get one. But mine never came. I lost interest eventually. You can't depend on a vision like you can your own body. I've fought and won against vision bearers before. The power they have was given to them by the gods. Huh? You mean you didn't sign up to try and get your hands on that masterless vision? Ты записался в турнир для того, чтобы выиграть глаз Бога? Ой, свободный глаз Бога? No, I didn't. I only wanted to pit myself against other fighters and see who was the strongest. Only in defeat can you understand your weaknesses and learn from them. So I'm pleased with today's outcome. I don't often have the pleasure of experiencing. Ну это правильно. Wow. Now that's true strength talking. Действительно, это правильно. If you have the chance in the future, please come and spar with Если me будет again. желание, приходи снова сразиться со мной в следующий раз. Ой, приходи сразиться со мной. В следующий раз я буду сильнее. И я тоже. By the way, do you know who else made it into the finals? Is it gonna be someone even tougher than you? Whether they'll be as tough as me, I don't know. But what I have heard is that they're extremely quick. Необычайно быстрый. So don't get too cocky. Понятно. Так. Интересно, кто? There he goes. Ушел. Maybe we should ask around, see what we can find out about our opponent in the final round. Paimon thinks we might need to up our game a little. Вот этот, что ли? Юнь. Зачем мне Юнь? I watched your match. What a stunning performance. А ничего, что я нападал с мечом на того, кто безоружен, жена? Я, конечно, все понимаю, меня лишили элементов, но... Я, конечно, все понимаю, меня лишили элементов, да, на время битвы, но, блин, могли бы еще и меч забрать. I myself was eliminated in the third round. Shame. If only I could have advanced. А я вот вылетел в третьем туре. Какой позор! Мне не хватило всего одной победы. Maybe next time, huh? By the way, do you happen to know who else advanced to the final round? Why, yes. He's the same one who defeated me. He is a formidable opponent. Quick on his feet and swift to take advantage of his opponent's missteps. Опа! I faltered for but a brief moment. But before I knew it, he had me on the floor. И кто Given my stature, он I've no такой? fear squaring off with physically strong opponents. But faced with a nimble, agile opponent such as him, I found myself completely out of my league. Still, I'm sure he'll be no match for you.
Привет. Hey there. Well, where did the other guy go? He tried to use force dispersal to deflect a punch, but instead he took it straight to the nose. There was blood all over the place. His opponent was pretty freaked out by it. He kept asking him, "Why didn't you dodge?" But he was pretty much out cold by that point and couldn't reply. Why don't you dodge, they ask. Because to not dodge is the very essence of Lingshan clan kung fu. It's just that he hadn't quite mastered it yet. А как прошел твой бой? Don't even get me started. I spent all my energy helping him get from here to the boat to take him back to the harbor. But by the time I got back, my scheduled match time had already passed and I had to forfeit. I don't dare tell my master about this. Otherwise, I'd never hear the end of it. Sorry, I shouldn't be complaining in front of you like this. I'm afraid I'm still a bit out of sorts at the moment. So I probably won't be able to help you with whatever you were here to ask me about. Себе бы форму подтянуть, Лян. Oh, all right then. Hope your buddy makes a swift recovery. Hang in there. Thanks, I'll do my best. Слушайте, ребят, смотрите, мы тут участвуем в боях, да? И знаете что? Можно использовать поединок, чтобы завербовать людей к себе в команду. Ну или попросить помощи пробить, найти Вестника и Люмин. We still haven't got any useful information yet. Куда теперь? К К Бейдол. Блять. You gave an outstanding performance. Truly commendable. I could sense that you're not familiar with bouts of this kind, and it could have cost you the match. Ты не привык к подобным турнирам. But you were quick to adapt and managed to claim victory over your opponent. Но ты быстро адаптировался и одолел своего соперника. Это бесценный навык. Ты очень наблюдателен. In fact, I discerned this not from what I saw, but what I heard. The ground beneath your feet and the pattern of your breathing. But it is nothing remarkable, for I discerned nothing more than Captain. У тебя что, плохое зрение, что ли? He's right. But in my case, I was purely relying on previous experience. I guess not using your elemental powers must be quite new for you, huh? Для тебя это все должно быть в новинку. Рад, что скоро все. Это точно. We wanted to ask about who our opponent will be in the final round. Do you think they'll be stronger than the one we faced in the semifinals? Not exactly. Contenders that reach the finals aren't necessarily stronger. They tend to have something unique about their style. As for the guy you'll be facing, his skill lies in his speed, and he has superior Полагается form. на скорость It's also obvious that he's seen his и fair знает share of свои сильные стороны. Очевидно, что он прошел через множество битв. What's the matter? Worried that you've bitten off more than you can chew this Боишься плохо рассчитать силы и проиграть в финале? Просто хочу подготовиться. If that is the case, then I have a proposal for you. Let's go somewhere a little quieter, shall we? Я с тобой буду драться, что ли, сейчас? Properly introduced myself yet. In the land. Yeah, we could tell that from your getup. But at the same time,
When you talk, you don't really sound like someone who's used to waving a sword around. О! It is true that У тебя глаз бога! But on the struggling path of a wandering samurai, is there harm in acquiring a surplus skill? I do not mean to flaunt my martial prowess. Стоп, у него же глаз бога был, да? На спине. На плече. Given your talents, a few hints from me will be all that's necessary to bring your opponent down. Hang on. Don't you think you're bending the rules a bit there? Ну-ка погоди, тебе не кажется, что это слегка нарушает правила? Gathering intelligence is an essential part of any duel. You must know your enemy. Besides, our favorite here has fought many battles on their journey from Mondstadt. Such impressive feats require more than just bravery alone. You betcha. Wait a second. We never told you that we've been to Mondstadt. Does one not leave a trail when traveling through the wild? In return, nature also. Думаете, вы не оставили следов на своем пути странствий? В ответ ваш путь оставил свой след на вас. However, there is only so much that can be discerned from these traces. I sense that many things about you elude me still. Come with me. Some post-match entertainment is in order. Ну, пошли. $254. Ты куда нас ведешь? И что вот это такое? Ты куда нас потащил-то, а, Казуха? Вы что, издеваетесь? Казуха, ты что, издеваешься надо мной? Нам туда, в храм? Зачем нам сюда? Так, дойду я до туда. Ну, допустим, до сюда. Допустим, ребятки, до сюда я доплыву без особых проблем. А вот... Don't get too close. Я это заберу. Так, а можно ли добраться по суше до туда? Так, постой, Ай, блядь, ладно. А, нам сюда. Постой. Я не знаю, зачем мне это, но я возьму это. Now that we're alone, let me cut to the heart of the matter. You are skilled in manipulating the elements.
And not just a single element, but multiple. Is that correct? Так ты уже знаешь? Понятно, почему ты не мог сказать ведь это напрямую. Paimon knew that you were hinting at something from the moment we met. You've known all along. That's right. If the other contenders were to catch wind of your elemental abilities, let's just say it would cause some unwanted misunderstandings. Разве, ребятки, разве участники не должны были сразу знать, что наш Итер владеет элементами? Смотрите, ребят, смотрите, ребят, вот эти вот ребята, так, которые стояли рядом, явно знали про Итера и про его подвиги. Как они могли не знать про про то, что у нашего Итера есть элементы? Так, сколько мы записываем? Так. 53 минуты. Ну а на этом мы тогда и закончим. Всем большое спасибо за просмотр. С вами был я, Данил. А что это такое? Да нет, так и должно быть. Подписывайтесь на мой канал, комментируйте, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, ставьте все уведомления. Всем удачи и всем пока. Old zone, fuck with them.